Bwatani au kurasa rugongo rwa gusiana ne kurasa kyombekirie kwegerera egekoro kya Mwanyagitinge Heritage Council bagenderete nesegeto yo kwegerera egekoro ase orogongo rwa gusi asibabere bagochakia ekyombe gose ensemo yabangina bwo bamenyekante una chintingana asoko ene kyabuna bagenderere kurwa obosemya guchasa baswati bande asekerenga yoko ene kyabuna baswati babere bakobwatani wasamangana au ase egesaku kyomusi bakwana munegeta seni Kyandizi TV nigo moroberio yo boigo nyareko bagogosegeta na boigo kugania abasibati banyareko bagweso kina koburie birogo ao bya siasa buna enchira eyemo na barabo kubwatanigwa ase emeroberio ya magendro tari asorogongorwa gusiru okakorende ase ense engimanga tokomnyoro roboti rwa senchira yo bekirana asekerenga yokoreta mumwa mugusi na boigo kwegerera chimbwa cyo mugusi negekoro nigo ekeumbe kya Mwanyagitinge Heritage Council abachakire bene nsemo yabangina gose chintingana elyo kurigereria na kubwatuko bosemya woko bwatani wakwa bangina ase amangana ao abo barokanire goti wa magega asegeka twarengega iga ekeumbe kya bangine kenena bangina chintingana gusiengima karongo ta gusiengima go minute kisi na Nyamira abangina twarengega rero chintingana tokwanire iguru ya mangana ito yo mungina una tutagita abangina torumagega asi twabereire gari chikoni asi tobekire toche mutuga iga sitting room tokwanire rero keoreri amangana y'abangina chinyomo cy'abana baito una twabeire kigusigie ito twebire rero twacha gukwana gaiga nganga itu asirerete enchera ibintu bito bitari buna byarenge buna into mugusi omubwatani omonene bwe kyombe kyo kya Mwanyagitinge Heritage George Nyakundi ni gaigerere mirememi ya yekyombe kya Mwanyagitinge asoko igerera egesaku kyo mugusi Mwanyagitinge Heritage Council rero igo yake kamago yansa Eric yabanyina bari basomete bari taire na bari bamanyeteke gusibo chime kabisa einde begerere egesaku gyetu kyo mugusi egekoro oborai no gosirwa kwa bangina negati abire mono bakwanera asekerenga yokorora buna omungino bwataniwe asamagendero yegesaku na chintingana abangina bagusi igo twachichaga iga egero tunyare gusanga togo tumia chipile chisato ngenchoki omungina aranyare kubwatekanirwa mone chipile chichonsi omungina asabeta tunyare go chichamo egere tubwaterane eroli yaitu nyare kororekana ase society nigo kuboria kwa ruegwa bangina kwegwa maskani na mona abantu kubori wakorendege koro na gosemia abana chimbwa na boigo ekeusi omongina usomo kungu no muntu bwa maana sana ase community yo mugusi na indembu ya sikwe kagendete gusikwa na intu nabakungu libagari itondiro tosuguma mangana ito mutwe tokwanera mangana y'abana into abandon our culture neregerete turi mugusi tosomi nonye n'abana baiteke gusi batware identity ekyagira language is part of culture and the language nereko eko umuntu ako ba identified ne community yako asenchera yogotinyegesa kunege korokyo mugusi nigesegeto yo kwagacha chinsemo chikurwa maigero yeke gusi yabage kurwewa. What we should do as a community we should start centers where togo train abana baito ebye to skori yeke kyo mugusi togo kenyora tokonya keke mugusi kyagera onta yoko koroka biyam na kwendo korekwa they are no longer there. So what do we do as abagusi Mwanyagitinge culture community? What we should do, heritage, what we do is that set up centers where we can train our chinga kyecho ninga bangina babori we kworo kyo bwanchani gati yabo na wetu masobo nchorera na mangana ge siasa eryokoba ase birogo byoburai na kwenyorera libagari ya ase ense ya Kenya kungu bakore biasara bahendere goko ba sensitize ya mangana political egera abangine kere chinga kichirache chike basoke bonsi baliye birogo ebi na inde twanchane twakera ne chikura as women to promote our own kali muntu tware governor county senator elected members of parliament, elected members of county assembly, no speaker of the county assembly and others. Abangina, we are able to grab all those positions and I champion for the same. Go reporter ya Ndizi TV, Eritrea ne Evelyn Osero.